Good morning everybody สบายดีนักเรียนสันม .7 ทุกคนเนาะมาพบกันปาดอีกครั้งในการซิดโซนวิชาภาษาอังกฤษวันนี้อาจารย์จะพาโบราณไปเรียนใน unit 5 agree closure lesson 1 coffee growing number 1 vocabulary okay listen to me brush ผู้ใหม่ hole เสียหยา export ส่งออก chemicals สารเคมี plantation การปลูกฝัง fertilizer ปุ๋ยฝุ่น destroy ทำลาย harvest เก็บเกี่ยว establish จัดตั้งสร้างขึ้น cultivate สับซาวเกี่ยมดินปลูกฝัง income รายรับ fertile อุดมสมบูรณ์ crops ผลปลูก soil ดินปลูกฝัง cluster ธงเพียง wheat ลูกหญ้าเนาะสำหรับ vocabulary เนาะให้ลูกให้หลานพากันไปสอบอ่านให้มันจืดไม่ได้ next number 2 listen and repeat listen and repeat the words from the vocabulary book after the teacher เนาะสำหรับข้อที่2ก็ให้โบราณไปฟังนะครับไปบอกคืนเนาะตามคำศัพท์เนาะอยู่ในบล็อกเนาะให้มันจืดให้มันได้ next number 3 listen and practice John Miss Gal at their coffee shop okay listen to me this coffee tastes so good. It is brand made in Laos. Yes, this is Laos coffee. Oh, that's interesting. Where is it planted? In Pak Song on Bolawan's Plateau. The land is highly fertile with a cool, wet climate. That's why it is suitable for growing coffee. Yes. How do you know about coffee plantations so well? I use it to help my family to cultivate land and grow coffee. Was a surprise เนาะนี่มันสำหรับข้อที่3เนาะให้ลูกให้หลานพากันไปซ้อมอ่านกันเป็นครูเนาะหรือว่าอ่านโดยตนเองก็ได้เนาะ next number 4 read and answer read the text and answer the questions below เนาะสำหรับข้อที่4ก็ให้ลูกให้หลานไปอ่านบทเรียนได้ไปตอบคำถามอยู่ทางด้านลุ่มเนาะ The topic is growing up on a coffee plantation. Okay, listen to me. I grew up in Pak Song, a small town to the edge of Pasay City in Jamsak Province. My family still lives there. Pak Song is on the Bolawan Plateau, which is highly fertile with a cool, wet climate, suitable for growing coffee. Most people who live there get their incomes from growing coffee. I remember when I was young, I used to work hard and help my family to cultivate land and grow crops, especially coffee. I still remember how
we establish the coffee plantation. First, we prepare a field for growing seedlings. We cut down small trees and branches, but we left the big tree to stop the soil from becoming too dry. After that, we chose the trees in their prepared neck. We prepare the plantations area. We clear the land of all trees and branches. We planted the shadings in rows of about 2 meters apart. We have 20 hectares of coffee plantation in the mountains. At that time, coffee was grown in the traditional way. The plants grew without fertilizers or other chemicals. We simply waste and hold the choice. After 7 years, we have our first harvest of coffee beans. About 80% of our income came from coffee production every year after that. Coffee is a major agricultural export item for Laos period, which is one of the few coffee growing country in Southeast Asia. Many people in Pakistan are returning to coffee growing เนาะนี่เป็นสำหรับบทเรื่องเนาะอยู่ในข้อที่4ให้ลูกให้หลานเนี่ยเอากลับไปอ่านเนาะได้หลายครั้งได้หลายเทื่อแล้วมาตอบคำถามนำกันโอเค Question number 1 Where is Pakistan? Answer In the south of Laos is of Pakse City in Champasak province. Number 2 How do most people in Pakistan make a living? Answer From growing coffee. Number 3 What kind of weather is the best for growing coffee? Answer Cool with climate. Number 4 How long does it take before coffee beans can be harvested? Answer After 7 years. Number 5 Is coffee growing increasing or decreasing in Pakistan? Why? Answer Yes, it's increasing because it is a major agricultural export item for Laos period เนาะนี่เป็นสำหรับคำตอบเนาะอยู่ในข้อที่4ของเขา Number 5 Grammar Note เนาะเฮามาสังเกตเบิ่งหลักไวยากรณ์มื้อนี้อาจารย์จะพาโบราณไปเรียนเกี่ยวกับ passive voice. The passive voice is often used in formal writing or speech. We use it when who or was clauses. The action is unknown or not
very important. What happens or will happen is more important. For example, active. The war destroys some coffee plants. Change passive voice. Some coffee plants were destroyed by the war. The passive is used because what were destroyed is more important than who or what destroys them. The passive can be used in all tense เนาะสำหรับมื้อนี้อาจารย์จะพาโบราณไปเรียนเนาะอยู่3 tense ของ passive voice โอเค present simple passive voice past simple passive voice and present perfect passive voice เนาะจะมีอยู่3 tense ที่สำคัญฉะนั้นให้ลูกให้หลานเนี่ยจื้อโครงสร้างของมันให้ได้ฉะนั้นเราจะไปเบิ่งโครงสร้างนำกันแล้วก็ไปเบิ่งตัวอย่างไปพร้อมๆกันเลย subject past am is are past participle or verb 3เนาะก็คือ verb 2 3เนาะ for example Laos coffee is exported to many countries. Next, past simple passive voice. Subject, past, was, were, past participle. For example, coffee plants were destroyed by wall. Present perfect passive voice. Subject has been have been past participle or verb 3. For example, the land has been developed for coffee growing เนาะอันนี้เป็นสำหรับ3 tense ที่สำคัญเนาะนั่นก็คือ present simple past voice past simple past voice and present perfect past voice เนาะให้ลูกให้หลานจื้อโครงสร้างของมันให้ได้เนาะอยู่ในข้อที่5ของเฮานี้ฉะนั้นเฮาจะไปเบิ่งข้อที่6นำกันเลยDuring there was to make correct sentence and revise them as passive sentence เนาะสำหรับข้อที่6ก็ให้มาจัดเรียงเนาะคำศัพท์ให้มันถูกต้องเนาะและไปเขียนเนาะประโยคของ active และเปลี่ยนจาก active เนาะมาเป็นpassive sentence. Okay, for example, active. We prepare a field for growing chickens. Change passive. A field is prepared for growing chickens. Okay, number 1เราจะมาช่วยกันเนาะActive Grieve the taller tree to stop the tree from becoming too dry. Passive The taller trees are left
to stop the soil from becoming too dry. Number 2, active. We throw the cheese into the prepared soil. Passive. The cheese are thrown into the prepared soil. Number 3, active. We clear the land of all trees and branches. Passive. All trees and branches are cleared of the land. Number 4, we plant the seedling in row about 2 meters apart. Passive. The seedling are planted in row about 2 meters apart. Number 5, active. We weed and hoe the soil. Passive. The soil is weed and hoe เนาะนี่เป็นสำหรับคำตอบเนาะอยู่ในข้อที่6ของพวกเขาเนาะเป็นประโยคของ active เนาะเลยเปลี่ยนกลับคืนมาเป็น passive. Number 7, listen and complete. Listen and complete the text below เนาะสำหรับข้อที่7ก็ให้ลูกให้หลานไปฟังแล้วก็ไปเติมใส่บทเรื่องอยู่ทางด้านลุ่มเนาะจะเป็นประโยคของ past simple passive เนาะทั้งหมดเลยโอเคเขาจะมาสวยกันน้องเนาะ First, the field was prepared for the treating. Small trees and branches were cut down, but big trees were left. Then the trees were chosen in the prepared field. Next, the plantations area was prepared by clearing their land. After that, the seedlings were planted in rows. Were not used because at that time coffee was grown by traditional method เนาะอันนี้เป็นสำหรับคำตอบเนาะอยู่ในข้อที่7ของเขาเนาะทุกๆคำที่เติมใส่เป็นpast simple passive เนาะอันนี้เป็นสำหรับข้อที่7 next number 8 why do you think most people are growing coffee in Sparkle เนาะเจ้าได้คิดแนวใดเนาะกับผู้คนจำนวนหลายเนาะแม่นปลูกฝังเกี่ยวกาแฟเนาะอยู่ที่ปากซองโอเค time to think of 4 or 5 reasons and write them in the spreads below เนาะให้ลูกให้หลานเนาะต้องไปคิดเนาะ4-5 หาเหตุผลเนาะอยากไปเขียนใส่อยู่ทางด้านลุ่มเนาะฉะนั้นอาจารย์จะยกตัวอย่างให้จัก3 อันเนาะเรื่องนั้นอีก2 อันเนาะให้ลูกให้หลานไปหาเหตุผลมาโอเค The land can be developed again after the war. Next, farmers can see that these are good profits to be made from growing coffee. Next,
transportation to get coffee to market has improved เนาะอันนี้เป็นสำหรับขอตัวอย่างเนาะ3ข้อเนาะฉะนั้นให้ลูกให้หลานไปหาสอบอีก2เหตุผลเนาะเป็นตัวอย่างให้ลูกให้หลานเนาะไปค้นคว้าเนาะมาหัวนี้แม่นบทเรียนของอาจารย์แม่นได้จบแต่เพียงเท่านี้เนาะฉะนั้นขอให้ลูกให้หลานขอบอกฮะเฮานี้ไปเขียนบทเรียนที่อาจารย์สอนมาในมื้อนี้เนาะใส่ปึ้มแบบพิมพ์ปึ้มแบบเรียนถ้าว่าโคใดมันบ่คักบ่แน่ให้โทรหาหรืออาจารย์หรือว่าแชทหาอาจารย์ได้เนาะสุดท้ายนี้อาจารย์ก็ขอฝากให้นักเรียนชั้นม .7 ของพวกเขาจงรักษาสุขภาพของตัวเองให้แข็งแรงอยู่เสมอเนาะปราศจากโรคภัยไข้เจ็บต่างๆเนาะและก็พากันตั้งใจทำใจเฮียนเนาะอยู่เฮือนอยู่ซานเนาะหลังจากเฮ็ดเวียกเฮ็ดเฮ็ดซานแล้วต่างๆเนาะซะเนาะให้พากันพักผ่อนเนาะบ่ให้พากันเล่นโทรศัพท์หลายเกินไปเนาะนักเรียนชั้นม .7 ของเราแล้วก็สุดท้ายนี้อาจารย์ก็ขอฝากอีกอย่างหนึ่งเนาะอย่าลืมเนาะแก้เวียดผ่านหรือว่าเบิ่งบทเรียนเพราะว่าโบราณจะต้องกาเขียมเนาะผ่านสอบเสียงในภาคเรียนที่1ของพวกเราที่จะมามอนี่สำหรับลูกหลานของอาจารย์ต้องค้นคว้าบทเรียนให้มันได้เนาะให้มันจืออาจารย์ขอฝากไว้ซ้ำนี้ขอขอบใจ